Kardom, don marli atum. Non nelitum labangso Long Walk to Justice mate bang keche kebe parok amen ingthan nangji pu laso keng pen kedam kachesong pini an ke ni 71 anlo. Non nelitum dove kesang ke lake Kohora lo. Kohora pen non itum dambom dambomsi ningve ke dak Bagori kali pulotangte Kuthuri. Bagori pen non dam unlang, apor dolo dam unlang pulote nelitum Kuthuri ansi kesai aphansi chesikpo. Non itum ke la highway si non dambomlo ho. Puke Kaziranga. Kaziranga. No, no, no. Si kachesong ke dambomlo, chesongbomlo. Si non ilitum rat det sita arju nangpo. Ilitum la karju haihe, kipu haihe, mate pupe ta chokpo, ma pusi ta pichong hoipo, lahai abang non chekhang keda nangpo. Bang English atum kipu public opinion pu. Itum rat atum akamatha, rat atum akar-i ke kaita rat achetai along klangdak ni. Si itum rat atum akar-i rat akemang ke itum ningje jetik ke lake klangkri lo lake. Lasi anuttin lapen rat pudamlo pulotangte lake anuttin lo. Neli pen kechenglok anuttin abangphu ta hala rat alongsi dolo. Lasi anuttin ta ning arlo alam chipeklanglo. Anuttin ta la ning arlo alam abang chethandaklo pulotangte hala anuttin alamthe pangrum pangrumsi lasi rat alamthe chemanpo. Lasi pini itum kadokave anuttin sitame arju nangpo. Bokajan asonson ahomosti along bang 30,000 sose hadak vote kejok aphai angbong pen kopi apotsi ilitum a-Karbi atum bang 600 vet lo dak. Lake kopi a-Karbi Anglong lo lake. Charju sinang ilitum. Alam chini chot ma do thukli bang choksi lata. Kopi a-Karbi Anglong lo lake. Lasi laso apot ke ilitum ke ning jangje thek nangpo, ning kang thek nangpo, ning phung thek nangpo. Jera lason le chemanpo ma chok mante. Pini Bokajan kali ente asitin ahomosti. Diphu ta son pacheman nang mante. Ha Dongmukak ta son pacheman nang ma. Baithalangso ta son le pacheman nang ma. Apirthe pen lason le pacheman nang mante. Laso alam jongsi itum ining kang thekthe, ining phung thekthe pulotangte lake ahokpet ke lapen ningje ta ningje haihe pu haihe pulotangte ahokpet abang ke. Council along pini ingni phrong atum aphan ke ilitumsi kachurungdun, ilitumsi kachotoidun ke ante lake. Ilitum alamsi karju nangpo, alanglitum alam le itum karju nangpo bang, ilitum alamsi arju nangpo. Lasi non ilitum chesongbomlo. Kachesong ke lake pu bang 600 vet. Kachesong pen le lake kechuni ason kali lake. Ke non ke atovar kejapon. Rat det do-an aphan aning kirungpon, aning kapathepon pu aphan chok. Laso atovar kejapon along jongsi rat det chitu. Pu ke ihinar abang ke pu chechorlut ma amek lo ihin abang ke keng chinglok lo, ahokpet abang ke. Pulo abangsi chelang aphrang-i ma. Pu ke keng chinglok rup lo mati di ho. Ta keso lo, pu chechorlut ta isi keso lo. Pulo so keso si itum chelang aphrang-i ma lalo non abang ke. Oh, hala si chelang aphrang nangpo ke. Si non abang ke keng chinglok sai se lo non, dak Bokajan homosti, Bokajan homosti asor dak ke ave ho, ta alanglitum LA lo. Mo ta thanlo. Bokajan homosti arlo ke bang 30,000 bak do, vote kejok arat atum. 30,000 angbongsi ilitum a-Karbi atum ke bang 600 vet mati. 30,000 alongsi itum ke 1600 vet, 1600 vet. Te lake ledun dipin lo ke di. Nahok ta ledun detlo lake. Lasonsi nelitum ha Kopili, nelitum ke Kopili asor lo mati. Kopili ta abang ke second Bihar pu ningje tanglo. Di. Second Bihar pu kaningje longpo, the abang lalo hadak ta aphai abang ke ilitum ke dak ke 11,000 baksi do. Anke ha Bihar pen kevang lok si dak 16,000 bak do. 17 bak do. Lasonsi pu Howraghat mate Howraghat vangthupo pu Amreng, Deopani ta ho. Lasonsi penang an homosti along abangke ilitum arideng along avedetlo. Keplut loklo. Lasi non kachiri nangji abangke lapuson thot akeso abang lapu ta nangdanglo pulote kosonpo. Along kaprek kaprek pu ingdangbom te kosonpo ante. Lasi pirthe along ke isi adet, isi alongri ke anujokpi ke jasemet ke lake rajchari ajakong mate political ajakong lo, isi abangke beha bepar, business ajakong. Athema tangka maha an ke la business keklem atum alongsi atumsi dopetlo mati. Isi abangke dak ke political ajakong lo thaksi abangke. Non ke ilitum ke ason tin along ta phodun pinlo. Longle phelang ta bang cherai bomlo ke di bang nang-ong mulo. Anke katiki puta non dak sa katiki puta penang din ke bagan kethe an ke itum kali ke di. Penang bagan kethe an ke. Halapu nelitum anatthu ta sonlo. No katiki aphrang ke itum ta proof pu katiki dun. Non ke la ningkan pho ningkan throk angbong ke adi chirung thailo itum nelitum ke. Tiki kelo nok ta. Hidi along ta chipi bomlo. Sonsi penang an katiki ason anta itum ke non ke-o dunlo. Bangsi paphranglo so ahin ta. Anke lo kacharli ahin pusita non ke ili le paphranglo, bangsi paphrang munaklo. Anke lake business pu abangke lake chethan jok phlotlo lake. Pini pu Bokajan, Sukhanjan, Khatkhati, Diphu ahithi, Dongmukak ahithi, Howraghat ahithi, Vothatlangso ahithi, Kheroni, Phelangpi ahithi, Hamren ahithi, la hithi kulat dukan, bojar hithi pu an abangke itum le kedo lo. Itum arideng le kedo lo. Pini contract akethe kethe, kuti kuti klem anta itum amonit arideng le do lo. Ante lahaihui ajakong itum paphidun thai, asitin ahin ta paphidun thai, non kachiki klong ke isivet lo. Jakong ta kethenei lo, lapen kachiki kepaphisi nujokpi he. Nujokso krep thailo. Nujokso krep thailo na nujokpi kachirit ke lake political ajakong lake council ahem cholangding chotlo. Anke laso a council ahem along ta anghoi, kadokave ke 26 do anghoi. Council ahem arlo. La 26 angbong si non Mukut Mahanta, Dhekial Phukan, Ajit Kumar Dey tangho, Komane Chetri tangho, bang pho throk aphan itum dak anghoi pek pek atlo.